السلام عليكم. حميد للو معكم انوفو. اليوم سي لو ديمانش 16. هذا une courte vidéo pour vous annoncer باللي يوم الخميس comme d'habitude كالعادة الخميس 20 أوت راح تكون معنا مقابلة كما d'habitude على الكونغرس أمام الكونغرس في كابيتال هيل على الساعة 4 تاع العشية توقيت تاع الجزائر ولا 5 توقيت تاع فرنسا ولا على الساعة تاع 11 تاع الصباح توقيت تاع واشنطن ونيويورك. بغيت نقول لكم باللي برنامج راح يكون حاجة علامة. هذا بلاصة في الدار دابيتود لاتولي تاعي برا مي كاين النوم هنا وين راني بريباري. كنت تشوفوا العلامات، هذو العلامات التوعي، العلامات عطاهم لي السي احمد. دونك جاني دو كوتي جي روسو دي درابو، راكم تشوفوا جاوني علامات تاع امازون اللي يعرفوا امازون. سو كو جو في غادي ندير نوزن هذا باش ندير لي درابو ونقطع سكيفو pour mettre les drapeaux terrés. Voilà, donc je mesure pour avoir la même dimension. Voilà. ومن بعد نقطع des pièces هنايا. C'est comme ça que je fabrique mes trucs. Là c'est l'atelier personnel, là où je fais un peu de menuiserie et j'utilise ça pour faire. Et en même temps, donc je mesure les drapeaux et comme ça je vais vous montrer ça. راني ندير هذا باش نوريلكم parce que l'annonce اللي قلت لكم على le coût de l'opération تاعي هذه تاع حراك نهار الخميس غادي نعطيكم بالدقيق نوريلكم باللي le budget n'est pas extraordinaire et les idées c'est des idées simples. Tout le monde peut faire, tout le monde peut participer et tout le monde peut faire même mieux. Donc ce que je fais, comme tu vois, je fais des trous. Les trous c'est simple. عندي تاني une perceuse pour faire des trous. J'ai ce qu'on appelle des attaches, j'ai simple, on ouvre les attaches, non. Donc les attaches راكم تشوفوا هذا هو كما كنصنع العلامات. ندير له لاطاش هذه et le jeu est joué. Je fais un deuxième. Pour faire le deuxième, je prends juste les drapeaux ما نحطوش في الأرض. ندير هذا la mesure. Voilà. Voilà, un deuxième, on déroule la tâche. Voilà.
Et le tour est joué. Voilà, on a un autre drapeau. Donc on avait dit qu'on va avoir 48 drapeaux. Donc chaque semaine, il y aura à peu près une vingtaine de drapeaux au lieu de 7. سي احمد بارك الله فيك جاب لنا 5 ولا 4 شحال زوج 4 تاع سي احمد وانا عندي دوت درابو هادو سي دي بانو اللي درتهم دونك لا ميم شوز لو ميم برينسيپ درت لو تيوب هذا تاع لا بلومبري اي جي مي زاتاج هادو تاني je les commande à partir de Amazon. Je vais vous dire les chiffres comme ça تعرفوا باللي ça n'a rien d'extraordinaire. يوم الخميس le 20 août ما تنساوش je serai en direct sur Facebook. Democracy in Algeria ولا حراك Algeria في Washington DC. On sera en direct à partir du Capitol Hill من أمام مقر الكونغرس. Donc ne ratez pas le rendez-vous. Soyez nombreux, la dernière fois c'était un franc succès. Tani hado c'est les barres, j'achète les barres en fer qui me hado, comme tu vois, je les coupe en deux et c'est là que je mets les drapeaux. On va faire le gazon. Donc c'est pas extraordinaire, c'est simple, c'est une passion aussi. Il faut prendre le temps de faire ça, de le faire correctement. Donc je vais finir mes trucs avec les drapeaux. J'ai déjà fini mes panneaux. ونتلاقاكم نهار الخميس ان شاء الله. Bye bye, shukran, soyez nombreux, partagez. Et n'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne YouTube Hirak Algeria Washington DC area. هذا مهم جدا parce que en plus de وقفات تاع الحراك في الكابيتول هيل والجاردن جلينا تاعنا tous les samedis. On va démarrer des programmes de télé avec des émissions culturelles, politiques, économiques, sportives, la vie de tous les jours des Algériens dans la région, etc. La vie du Hirak. Donc abonnez-vous, c'est très important. Barakallahu fikum, shukran et à jeudi inshallah. الخميس على الساعة 4 تاع البلاد الخميس عشية يلا باي باي. السلام عليكم حميد للو معكم انوفو اليوم سي لو ديمانش 16 هذا une courte vidéo pour vous annoncer باللي يوم الخميس comme d'habitude كالعادة الخميس 20 أوت راح تكون معنا مقابلة كما d'habitude على الكونغرس أمام الكونغرس في كابيتول هيل على الساعة 4 تاع العشية توقيت تاع الجزائر ولا 5 توقيت تاع فرنسا ولا على الساعة تاع 11 تاع الصباح توقيت تاع واشنطن ونيويورك. بغيت نقول لكم باللي برنامج راح يكون حاجة علامة. هذا بلاصة في الدار دابيتود لاتولي تاعي برامي كاين منو هنا وين راني بريباري كم تشوفوا العلامات. هذو العلامات تاوعي العلامات عطاهم لي السي احمد. Donc j'ai mis de côté. J'ai reçu des drapeaux. راكم تشوفوا جاوني علامات تاع امازون اللي يعرفوا امازون. Ce que je fais غادي ندير نوزن هذا باش ندير لي درابو ونقطع ce qu'il faut pour mettre les drapeaux تاعي. Voilà, donc je mesure pour avoir la même dimension. Voilà. ومن بعد نقطع des pièces هنايا. C'est comme ça que je fabrique mes trucs. Là c'est l'atelier personnel, là où je fais un peu de menuiserie et j'utilise ça pour faire. Et en même temps, donc je mesure les drapeaux et comme ça je vais vous montrer ça. راني ندير هذا باش نوريلكم
parce que l'annonce اللي قلت لكم على le coût de l'opération تاعي هذه تاع حراك نهار الخميس غادي نعطيكم بالدقيق نوري لكم باللي le budget n'est pas extraordinaire et les idées c'est des idées simples, tout le monde peut faire, tout le monde peut participer et tout le monde peut faire même mieux. Donc ce que je fais, comme tu vois, je fais des trous. Les trous c'est simple. عندي تاني une perceuse pour faire des trous. Voilà. J'ai ce qu'on appelle des attaches. Un jeu simple. On ouvre les attaches. Non. Go. Donc les attaches, راكم تشوفوا هذا هو كما كنصنع العلامات ندير له لاطاش هذه et le jeu est joué. Je fais un deuxième. Pour faire le deuxième, je prends juste les drapeaux ما نحطوش في الأرض. ندير هذا la mesure. Voilà. Voilà. Un deuxième. On déroule la tâche. Voilà. Et le tour est joué. Voilà, on a un autre drapeau. Donc on avait dit qu'on va avoir 48 drapeaux. Donc chaque semaine, il y aura à peu près une vingtaine de drapeaux au lieu de 7. سي حمد بارك الله فيك جاب لنا 5 ولا 4 شحال زوج 4 تاع سي حمد وانا عندي دوت درابو هادو سي دي بانو اللي درتهم دونك لا ميم شوز لو ميم برينسيپ درت لو تيوب هذا تاع لا بلومبري et j'ai mes attaches هادو تاني je les commande à partir de Amazon. Je vais vous dire les chiffres comme ça تعرفوا باللي ça n'a rien d'extraordinaire. يوم الخميس le 20 août ما تنساوش je serai en direct sur Facebook Democracy in Algeria ولا حراك Algeria في Washington DC. On sera en direct à partir du Capitol Hill من أمام مقر الكونغرس. Donc ne ratez pas le rendez-vous. Soyez nombreux, la dernière fois c'était un franc succès. Tani hado c'est les barres, j'achète les barres en fer qui m'hado, comme tu vois, je les coupe en deux et c'est là que je mets les drapeaux. On va faire le gazon. Donc c'est pas extraordinaire, c'est simple, c'est une passion aussi. Il faut prendre le temps de faire ça, de le faire correctement. Donc je vais finir mes trucs avec les drapeaux. J'ai déjà fini mes panneaux. ونتلاقاكم من نهار الخميس ان شاء الله. باي باي, شكرا. Soyez nombreux, partagez. Et n'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne YouTube Hirak Algeria Washington DC area. هذا مهم جدا parce que en plus de وقفات تاع الحراك في الكابيتول هيل والجاردان جلينا تاعنا tous les samedis,
On va démarrer des programmes de télé avec des émissions culturelles, politiques, économiques, sportives, la vie de tous les jours des Algériens dans la région, etc. La vie du Hirak. Donc abonnez-vous, c'est très important. Barakallahu fikum, shukran, et à jeudi Inch'Allah. الخميس على الساعة 4 تاع البلاد، الخميس عشية، يلا باي باي.